สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คิวชาเกมชาแนลครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact แพท 4.3 ครับกุหลาบและสตรานั่นเองนะครับเราจะมาลุยภารกิจภาพยนตร์ฟันตินาเลียนะครับฉากที่ 2 กันนะครับก็ผมก็อัดเหมือนเดิมครับโดยฉากที่ 2 นี้นะครับก็จะมีชื่อว่าความเป็นจริงทั้งภายในและภายนอกเฟรมนะครับก็เรื่องย่อเขียนว่าการถ่ายทำดำเนินไปอย่างราบรื่นเรื่องราวที่บันทึกไว้ในกล้องถ่ายรูปดูเหมือนจะเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งนอกเฟรมถ่ายรูปนั่นเองนะครับก็โอเคผมก็อันนี้คือผมอัดไว้แล้วก็มาอัดเสียงเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมเควสกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับก็หลังจากเราเสร็จภารกิจเมื่อคืนนี้นะครับก็คือเราคุยกับทางอะไรนะเชฟรัสนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อพร้อมที่จะทำการถ่ายทำแล้วนะครับซึ่งตอนเช้าเราก็เดินมาเจอกับไอกะกับโยมิยะนะครับซึ่งก็ได้ไปเที่ยวมานะครับเที่ยวตระเวนรอบๆฟอนเทนนะครับเพื่อดูวัฒนธรรมนะครับก็ทางไอกะก็ไปที่โรงปรากรมานะครับผมซึ่งก็ไปกับโยมิยะนั่นเองนะครับส่วนทางท่านพี่นะครับหรือว่าอายโตะเนี่ยก็ไปที่พระราชวังมามาเนียนะครับก็ไปเจรจากับนิววิลเลจนะครับไปคุยไม่ไปเจรจาหรือว่ามันเรียกว่าคุยได้เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกันนะโอเคครับก็ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรครับก็คุยว่าไปไหนมาไหนกันนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งโยมิยะเองก็เล่าถึงเรื่องที่ว่าเรากระโดดลงน้ำแล้วหายใจได้ด้วยAmazing นะครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั้นครับก็คุยกันไป Afterwards, we went swimming at the beach. Well, diving to be exact. It was the first time I ever breathed underwater. I held Ayaka's hand and we counted down together. 3, 2, 1, and then splash! We were beneath the waves. At first, I didn't dare to open my mouth. But once I couldn't hold my breath any longer, I decided to take a big โอเคครับก็อันนี้ผมตัดมาให้ดูเฉยๆนะครับเป็นภาพที่ฉากของโยมิยะแล้วก็อายากะโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำแบบหายใจในน้ำได้นะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรครับก็คุยกันเฉยๆเนาะแล้วก็จบนะครับไม่มีอะไรให้รู้ว่าทั้งสองคนได้มาชมบรรยากาศใต้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดสกิปไปเลยแล้วกันนะโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็รวมพลเรียบร้อยแล้วนะครับทางฝั่งของเชฟรียูสนะครับก็มาสายนะครับเพราะว่าไปซ้อมวิ่งมานะครับ10 กิโลเมตรนะครับรวมถึงทางฝั่งฟูรุนะก็ง่วงนะครับเพราะว่าไปดูบทอยู่นะครับแก้ไขบทอยู่นะครับก็ฟูรุนะนะครับก็ง่วงนะครับเพราะว่าอ่านบทมาเยอะนะครับก็เลยขอความอยากได้กาแฟครับขอความอยากได้กาแฟก็เลยบอกว่าใครก็ได้ช่วยสั่งกาแฟให้หน่อยนะครับขอนมเยอะๆน้ำตาลน้อยๆผมจะอ่านตามทำไมเนี่ยนะครับก็ทางอายากะเองก็ใจดีนะครับจะเอามาให้แต่ว่าทางฝั่งชิเรเองก็บอกว่าไม่เดี๋ยวเสื้อเปื้อนนะจะถ่ายทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นก็ไปไม่ได้นะครับทางโยมิยะก็จะไปเองนะครับเพราะว่าก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับก็ควรจะทำนะครับเขาบอกอย่างนี้เขาบอกมาเองนะครับแล้วก็วิ่งไปแล้วนะครับ So much energy. Seriously, what's her secret? Oh, Yoimiya's always like that. But you sure look exhausted, Farina. It's because you're not used to waking up so early, huh? Of course not. I spent the whole night reading the novel from cover to cover, marking sections that either need to be omitted or adapted. โอเคครับสักพักหนึ่งทางอายโตะและเซเฟียก็มาถึงนะครับซึ่งก็มาพร้อมกับคนเขาเรียกว่าอะไรคนเข้ากองอีก2 คนนะครับซึ่งเขามาช้านิดนึงนะครับแต่จริงๆก็มาตรงเวลาแหละไปเจรจากับเจ้าของพื้นที่มาขอพื้นที่ในการถ่ายทำนะครับก็สะดวกแล้วนะครับแล้วก็เริ่มถ่ายทำกันได้เลยซึ่งก่อนถ่ายทำนะครับเราก็ต้องแนะนำพนักงานใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไม่งั้นเราจะถ่ายทำได้ยังไงนะครับเรายังไม่รู้จักอะไรกันเลยนะครับซึ่งที่2 คนนะครับคนแรกเวอร์นิกนะครับรับผิดชอบอุปกรณ์การถ่ายทำต่างๆนะครับและคนที่2บอนนอตนะครับรับผิดชอบเรื่องแสงนั่นเองนะครับผมโอเค
ในที่สุดก็ถึงฤกษ์งามยามดีนะครับถึงเวลาถ่ายทำแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเซเวียในการขอบคุณทุกๆคนแล้วก็เปิดงานกันเลยดีกว่า Investor informed me yesterday that he wouldn't be able to provide the funds. I really thought that this was the nail in the coffin for this film. I had no idea that I'd find so many people willing to help me on such short notice. Thank you. Thank you all from the bottom of my heart. I would like to make a promise to everyone that as the producer of this film, I'll do whatever I can to ensure that everything goes as smoothly as possible. This is not just my film. It also embodies the thoughts and feelings of every person here, as well as the endless effort we are about to pour into it. So, without further ado, the Two Musketeers will officially begin filming now! แปะเป็นเสียงตบมือที่ซาบซึ้งใจมากครับ All right, listen up, everyone. The first scene takes place when the two young musketeers are living at the Baron's home, still unaware of all that is about to happen to them. We'll need props and lighting to set the scene. Our lead actors can go get their makeup done, and extras, please take this time to go over your positions. Whoa. Seems Farina's really kicking things into gear as the director. Is everyone clear? I don't want anyone traipsing around the set like umbrella finches. All right, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean the good kind of waves. Seems like she's still a bit traumatized by that. Anyway, let's go see if there's anything we can do to help. แล้วก็เข้าสู่ฉากเปิดตัวของกุหลาบและสตราฉากที่ 2 ความเป็นจริงทั้งภายในและภายนอกเฟรมครับผม How about here? A little more to the left. You got it. ก็ในระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการนะครับวิ่งไปวิ่งมาช่วยเหลือคนนะครับ No, I'm fine. You know, doing the lighting is kind of like designing a fireworks show. It's interesting to imagine what kind of atmosphere the lights will create. โดยการวิ่งไปวิ่งมาของเรานะครับเราวิ่งไปหายมิยะมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรช่วยนะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ออกมานะครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ทางฝั่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งทางอายาโตะเนี่ยได้เป็นตัวละครหลักนะครับแต่ว่าตามที่ชิริบอกครับตัวละครมันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับจนกระทั่งชิริเนี่ยเหลือบไปเห็นอายากะแล้วก็เชฟรัสนะครับแล้วก็สังเกตว่าคู่นั้นนี่มันเหมือน2ทหารเสือเหลือเกินนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยได้เปลี่ยนตัวละครนะครับจากตัวไอกะกลายเป็นไอกะกับเชฟรัสเฉยเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเชฟรัสมาสอนใช้ปืนเฉยๆนะกลายเป็นเชฟรัสจะเป็นตัวละครหลักไปโดยปริยายนะครับก็เดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ When we're filming, some special gunpowder will be applied around the muzzle, which will help create the flash and smoke effects of a real gun being fired. Which means it'll be up to the actors to portray the recoil. That's right. The sound effects for gunshots will also be added in post-production. Thank you, Veronique. I think I know where to start now. However, the musket's gears and firing pin could still use some work. Adding some wear on the metallic components will make them appear more realistic. Also, be sure to rub the muskets with some oil each time before we start shooting. That'll give the impression that the firearms have been well maintained. Good point. You seem to know a lot, Miss Chevras. I assume you use these types of firearms on a regular basis? Yes, I perform routine maintenance on my weapons every day. Just like we as people need to eat and sleep, muskets need to be cleaned and maintained. I also perform similar care for my sword every day, and familiarize myself with its shape and weight, to the point where it feels like a natural extension of my body. Yes, this way, our weapons will never betray us in the heat of battle. Yes, well said. It seems we have the same philosophy on this topic. Oh,
Sounds like they found a common interest to talk about. Though these props differ from the muskets I use, I can still give you some pointers. Good. I look forward to your instruction. First and foremost, never point the weapon at anyone, regardless of whether it's a real or prop weapon or whether you're holding it or it's on the table. This holds for any time when you're not actively engaging an enemy. Okay, understood. When aiming the musket, extend your arm so that it's level with your shoulder and use your eye to look down the weapon's sights. Like this? Not bad. Now, try saying your lines. This is the end of the road for you. Good. Now turn your body a little. That way, you'll give your enemy less of a target to work with. And relax your shoulders. Here, allow me to demonstrate. This is the end of the road for you. Excuse me, Miss Chiori. เรียกคนแสดงแทนแล้ว Director Farina, there's something I wish to discuss with you. Oh? What is it? Like this? Yes, much better. What do you think? I do see your point. But are you sure you wish to do this? I believe it would be most fitting. Well, if you insist. All right, I understand. Miss Ayaka, Miss Chevris, could the two of you please come over here? Huh? What's going on? Are we gonna start filming now? Let's go see. What is it? I have a question for you, Miss Chevris. Would you be willing to play the role of a musketeer? What? To clarify, I would like to turn over my role to Miss Chevris. But brother... Don't worry, Ayaka. I actually view this as a good thing. I was becoming troubled trying to set aside some time to speak to the staff at the Palais Marmonia. I would like to have some ไม่จริงครับไม่จริง conversations ไม่ about จริง the cultural exchange between our พี่หวัง two ดี countries. เฉยๆนะครับอยากให้น้องมีประสบการณ์นะครับก็เลยหาข้อนี้มาอ้างเฉย A rather ๆแต่จริง complicated ๆมันก็ Now, จริงบางส่วน let's ก็ focus จริง on แหละ our work. นะครับแต่ว่า Besides, โอเค you also know ก็ that ให้น้อง I'm ลุย not เลยแล้วกัน really for นะครับ public performances. Are you really sure? From a director's point of view, I also felt like the relationship between the two musketeers in the original story could be improved. The older brother in the story plays the lead role with his overbearing character, but this causes his character to overshadow that of his sister, and the theme of the two supporting and relying on each other isn't conveyed very well. But if we were to change the siblings to two sisters of a similar age, then that aspect of the story might come through more clearly. Also, I've seen you instructing Ayaka. That cold and dignified personality is exactly what we need for the older musketeer. Of course, even with all these insights, the decision should still be made by Miss Chevris. Chevros mentioned that she really likes the story, right? Paimon bets that she'll take the role. All right, I'll take the role. Good. It's decided then. I'll get started on making edits to the script. We'll also need to make some immediate adjustments to the lighting, props, and costumes. I have a feeling that our adaptation will be even better than the original story. You're doing a great favor for me, Miss Chevris. You have my gratitude. Don't mention it. I like this character, so if anything, I should be the one thanking you. Well, since my brother is the one who brought up the idea, I suppose there's no need to worry. Let's go, Miss Chevros. I look forward to working with you. Please, just call me Chevris. Seems like you're really going out of your way to solve the problem I was นี่ having. มีคนรู้ตัวทันนะครับ มีปัญหาเรื่องงานการแต่งตัวนะครับก็เลยเอาไว้ให้เชฟรัดเลยนะครับผม Desire to spend more time on อย่ามา Oh, come on. You really think I'd buy that? According to what I've heard from Ayaka, her brother is someone who can juggle 10 different matters at the same time. I'm sure you have other reasons for backing out.
Perhaps. Ayaka always said she wanted to go out and see more of the world just like the traveler. But I feel that she needs not only to see other nations, but also to make some different kinds of friends. ก็ถือว่าไอโตะเนี่ยเป็นพี่ชายที่ดีมากนะครับซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากให้น้องเติบโตนะครับถ้าหากเขายังมาแสดงคู่กับน้องอย่างเงี้ยนะครับน้องก็จะเหมือนแบบอยู่ในการดูแลของพี่ชายอยู่ตลอดเวลาน้องไม่ได้ออกไปก้าวเดินอะไรกับคนอื่นเลยนะครับยิ่งตอนนี้มาต่างประเทศด้วยนะครับการที่น้องจะได้อยู่กับเพื่อนใหม่ที่เป็นคนต่างประเทศน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่ดีมากนะครับตบมือหน่อยแปะ Yes, I've made an appointment to meet some people from the Palais Mermonia. Now, I will have some more time to prepare. Traveler, get the camera ready. Paimon, get the clapperboard. Actors to your positions. We're about to start shooting the first scene. Go on now. And please take good care of Ayaka. Yep, don't worry. Now that we're all here. โอเคครับเตรียมการเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการเริ่มถ่ายทำนะครับวิบทโดยฟรีนะนะครับแล้วก็เริ่มถ่าย The first scene takes place when our two main characters are still living at the Baron's estate. They've been ostracized and verbally abused by others in the household, but they still have no idea why. We want to capture how naive and innocent they are despite their pain. Chevris will be playing the role of the older sister, Tulip, and Ayaka will be the younger sister, Iris. Be sure to get close-ups of the main characters at the right moment. Silence on the set! Lights! Camera! Action! Let's go! Tulip, Mother's been out for quite a while now. Perhaps she went to pick some flowers on the way home. You know how she loves flowers. Iris, Tulip, I'm home. Mother, you were out for so long, we were beginning to worry about you. I'm sorry, but I'm back now, safe and sound. Here, I brought your favorite treat, apple turnovers. Mother, what are those bruises on your hand? Huh? What bruises? Oh, I must have bumped into something while I was working yesterday. But I didn't notice them this morning. Then perhaps they're from when I accidentally tripped when I was out just now. By the way, did you have fun playing at home? What's the matter, Iris? Well, we've realized that no one really wants to play with us. They even took Iris's doll and spat at us. And they even called us names. They said we were... Shh. It's all right. Don't worry. Girls, listen to me. It doesn't matter what anyone says. Don't listen to them. No one can define you with such words. You both have wonderful lives ahead of you. Just like your names. You will both blossom like beautiful flowers. Maybe your time to blossom hasn't quite come yet, but one day, you two will bloom more beautifully than anything else. Don't let the soil you're in now ruin your future beauty. Understand? My dear daughters. And cut! Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. Also, if our clapper loader could แล้ว avoid shouting at the น้อง start of the scene. ไพมอนของเราก็ได้โดนฟรีนะว่ามานิดหน่อยนะครับว่าเอาเวลาตีสเลดอย่าตะโกนมาหน่อยนะครับ I was a little worried that my nerves would get the better of me. What about you, Chevras? I felt fine. The lines weren't too difficult at all. Seems like Farina must have adapted the role nicely. You two were great. I couldn't tell it was your first time acting in a film. You should have more confidence. Thank you for your encouragement. Positions, everyone!
We'll move on to the next scene after we try a few more camera angles. โอเคฉากแรกเสร็จแล้วนะครับต่อไปฉากที่2นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างยิงยาวนะครับผมจะไม่ค่อยได้ตัดอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างต่อเนื่องเลยโอเคดูฉาก2ต่อเลยครับ Ready? Lights, camera, action! Mother, we're back. Mother? What's wrong, Tulip? Iris, stay away! Huh? Why? What's... Mother! Mother... She's... There's poison in this cup. Huh? I could have sworn I've seen this kind of cup before. Those aristocrats. They didn't even try to cover up their actions. Iris, we need to leave this place. Leave? But now that Mother is gone, where can we even go? Anywhere. All I know is that we can't stay in this house. But are we just going to let them get away with this? We'll have our revenge, I promise you. Just not right now. Come on, let's go. No, wait. We can't just leave Mother here like this. At least let me leave this rose with her. That's why we went out in the first place. To buy her this flower. All right. Goodbye, Mother. We'll avenge you. Someday. And cut! Beautiful! Great performance! Oh my, you're so amazing, Ayaka! And were those real tears I saw? How did you do it? I was surprised too. ทุกคนตื่นเต้นกับน้ำตาของอายากะกันหมดเลยนะครับว่า Actually, as soon as ออกมาได้ director ยังไงกันน้ำตานั้นโหยังกับ I decided not to professional think about anything. I just felt the weight of the moment and became the character. It's quite similar to practicing the art of the sword. You clear your mind and focus only on what's happening in front of you. Ayaka's performance was amazing. Have I discovered an acting prodigy? Pipe down, everyone! We need to move on to the next scene! ก็ทางฟูรินะนะครับก็ได้บ่นพึมพำนะครับกับตัวเองในความสามารถของอายากะนะครับก็สนใจแหละนะครับดูแสดงดีมากนะครับแล้วกองวันนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับแยกย้ายกันกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว But Paimon wants to keep playing with the clapperboard. How do you feel, Traveler? Is your arm sore from holding the camera all day? Good work, you two. You too, Chevron. โอเคแล้วเชฟรัสก็ได้เดินมานะครับกับคำขอเมื่อวานนะครับที่ขอเราเรื่องของคดีนะครับก็อันนี้ก็จะมาเล่าคดีให้ฟังนะครับว่าเป็นคดีอะไรนะครับเกี่ยวข้องไงกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่นะครับผม You have a case where the murders seem really similar to the cases in the novel, right? So, how are they similar exactly? In the story, the main characters grow up to become two musketeers, always using their guns to carry out their revenge. And on each of the victims, they place a rainbow rose as a signal that they've returned. อย่าบอกนะว่ามีดอกไม้แบบนี้ในที่เกิดเหตุด้วยผมพากให้
Yes, that's correct. We found rainbow roses just like in the novel. Seems like you're connecting the dots now. Oh, that does sound pretty concerning. There's no time to lose. We shoshould start โอ investigating เค right away. ครับแล้วเราก็ได้ตอบตกลงกับเชฟรัสไปนะครับว่าเดี๋ยวเราจะช่วยนะครับก็เริ่มตอนนี้เลยครับกำลังเพลียๆอยู่เลยเพิ่งถ่ายหนัง The เสร็จ most ก็ทำงาน valuable ต่อ info ซะแล้วนะครับ always comes after โอเค nightfall. They are ก็ like เราไป small เติม remote ไม่ใช่ objects ไป in ตาม the สืบ sea. หา If ค you ดี don't นี้ stay กัน vigilant, นะครับ you will pass ก็เรา right เป็นนัก by สืบ them อยู่แล้ว before นะครับ fall. ครับบทบาทใน That's ฟอนเท how น one ของ of เรา my favorite โอ books เค always puts it, at least. สืบแล้วสืบอีกสืบต่อครับ So, where are we going right now? Let's start by checking out some workshops that sell mechanical components. If the culprit is making their own weapons, it's very likely that they'll visit those sort of places. ก็เริ่มแรกนะครับเราก็มาตามหาร้านที่ขายพวกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อไปประกอบปืนนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเป็นชิ้นส่วนพิเศษหน่อยนะครับที่อาจจะมีในบางร้านนะครับก็เลยมาถามในแต่ละร้านเลยนะครับ For firearms. Huh? For firearms? No, we don't sell those sort of things here. Don't misunderstand. I'm not here to cause any trouble. We are merely investigating a case, and we're hoping that you could cooperate. Well, to be completely honest, I'm not even sure what kind of components that would entail. Has anyone ever purchased components here as an individual rather than on behalf of an organization? We have a lot of customers who buy toys, but those who buy components are all regular customers who buy in bulk on behalf of their organization. Is that so? Oh, I hey, understand. Chevrolet. Run out of oil for your musket again? Hello, Estelle. I want to know if anyone has come to your shop recently to order some firearm components. Oh, is this another case? Let me think. I don't think so. Some people have requested that I make some prop guns for the Fontanalia Film Festival, but I refused all of those requests. Oh, why's that? Because there's no profit! I only make things here that can do some real heavy lifting. I don't have the energy to make some new molds just for the festival. Then, has anybody come specifically looking for mechanical components? Well, I usually sell off my scrap to the Fleuve Cendre. I don't typically give them to one specific person. I understand. Thanks for your cooperation. Don't mention it. Always happy to have the Musketeers' patronage. Seems like we haven't found any leads to ก็ go หลังจาก on. ที่เราถามข้อมูลมาเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่นำไปสู่การหาต้นตอได้นะครับแต่เราก็ได้มาอันหนึงก็คือที่เฟลฟซันดรานะครับผมที่เราไปถามกับร้านตีปืนมาเมื่อกี้นะครับ Captain of the special ซึ่ง patrol there. ทางเราเองก็จะลงไปนะครับ แต่ว่าแน่นอนข้างล่างไม่ถูกกับ Then I guess you don't know. ทหารลาดตระเวนนะครับจะใช้เรสบอกว่าไม่เป็นไรฉันเกิดที่นั่นน่ะน่าจะเข้าไปได้ I grew up in Fleuve Cendre. นะครับโอเคเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน Hello. I'd like to ask some questions. I don't know anything. Don't worry, I'm not here to arrest anybody. You say that now. It's the truth. Here, take this as my guarantee. Wait, did Paimon just see what she thinks she saw? Is the captain of the special patrol bribing a citizen? Seems you're different from the other guards. What do you want to know? Have you heard anything related to muskets in Fleuve Cendre lately? Anything at all? Muskets, huh? All I know is that about 2 weeks ago, we started hearing some loud noises at night. So loud that it's been waking me up. Were they gunshots? Possibly. It's hard to tell around here. Someone's house collapsing, a pipe exploding somewhere, it's all the same. But the noises I'm talking about definitely happened after I fell asleep. Do you know where the noises were coming from? I don't remember clearly. Is it that you don't remember, or that you need to think about it some more? You tell me. Then please, think about it some more. She's giving her even more. ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น The noises came from the end of the southern waterway. I came out and had a look for myself when I wasn't sleeping well, but I didn't dare get too close. That's all I know. All right, I'll take your word for it. Thanks for the pâte de fruits.
No need to be surprised. I grew up here, remember? I know how to get people around here to talk. Seems you catch on pretty quick. Now then, let's keep going. Finally on the right path. It's been a while, Tetro. Please, just get on with your request. I want to know if you've heard anybody talking about muskets lately. Information isn't free, you know. I've heard that bandits have been extremely active in the countryside recently, and they've been affecting the delivery of goods to Poisson. I can allocate some more manpower to help out with that problem. What do you นี่ say? คือการแชมป์นาจนะครับในทางที่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่านี่คืออำนาจนั่นเองนะครับ Lost his gun. 3 days later, it turned up in the corner here. What's weird about that? He just forgot where he put it, right? This is Fleuve Cendre, my friend. Anything of value left in the tavern won't ever make it to the next โอ day. เคครับก็มาถึงเจ้าของร้านบาร์เทนเดอร์นะครับไม่ใช่เจ้าของร้านเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยมีคนมากินเหล้าแล้วก็ทำปืนล่วงนะแถวนี้เราก็สงสัยว่าโอ้เขาลืมเหรอเนี่ย Suspected came back. แล้วเราทางบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่านี่มันที่ฟลอสส t ตรนเดอร์นะ A criminal ถ้าอยาก afraid that หาของทำของหายจริงไม่วัน2 วันก็ต้องเอาไปแล้วแต่นี่ยังทิ้งไว้อยู่เลยนะครับแปลว่าอาจจะจงใจทิ้งก็ได้นั่นเอง the culprit really took great care to avoid getting caught. I didn't say anything about a criminal. In Fleuve Cendre, knowing who was killed is as easy as knowing what clothes you're wearing today. It's the guy living in the east side, isn't it? I've never liked him. Every time he's here, he just orders a drink and sits there with a nasty look in his eyes. So, who was the one who lost the gun in the first place? Don't bother. Even if you ask, he wouldn't admit to owning a gun to some strangers. Not to mention the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. He's right. I know you grew up here, Chevres. Even though you're on good terms with the Spina, you've still been gone too long. ก็ก่อนจากกันนะครับทางบาร์เทนเดอร์เองนะครับก็ได้บอกเชฟรัสว่าโอเคก็รู้แหละว่าโตมาที่นี่แต่ว่ามันก็นานแล้วนะครับ So take ก็ my ที่นี่ advice ไม่ and ค่อย don't ชอบ show your face too much around here. ทหารลาดตระเวนเท่าไหร่นะครับและยิ่ง Come and go as I please. ที่นี่ก็ผ่านมานานแล้วก็จะมีคนที่ไม่รู้จักเชฟรัสมากนะครับทางบาร์เทนเดอร์ก็เตือนนะครับว่าก็อย่า Don't say I ตระเวนแถวนี้บ่อยแล้วกันนะแต่ว่าเชฟเลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็อยากมาก็มานะ Some broken planks and barrels, as well as โอ some เคครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลจากบาร์เทนเดอร์นะครับเรามาดูสถานที่เกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ Even though somebody is ก็ purposefully เบาะแส trying to ร่อง cover รอย up, ครับแล้วก็แน่นอนแล้วว่ามีการซ้อมยิงปืนอยู่แถวนี้นะครับซึ่งจะเป็นใครก็ต้องตามสืบต่อ Someone ไป was นั่นเอ here ง trying to นะครับ improve their shot. They were using the barrels and bottles for target practice. Could it have been the killer? Your guess is as good as mine. Although many people at Fleuve Cendre own guns, few hide the fact from others. And even fewer would go to such lengths to hide markings from โอเคครับในวันนี้นะครับเราก็ได้เบาะแสมาพอสมควรนะครับก็เชฟเรสก็ได้สรุปดังนี้นะครับ Our ก็ดูเลย suspect found a gun and took it home to disassemble it. Once he'd figured out its mechanics, he brought it back. In the following weeks, he used some parts to create his own makeshift musket and took it to the Fleuve Cendre for target practice. Then, a few days ago, he found his target and carried out the murder. Once the deed was done, he left a rainbow rose on the body, just like the scene in the novel. That all makes sense to Paimon, but we're still no closer to figuring out the killer's identity. The deceased was a resident of Fleuve Cendre. It's said that he was a poor, solitary man. Yeah, that's also something I'm trying to figure out. If we are indeed following the novel, and there's a story behind the murder, then this murder should be an act of vengeance. But according to our investigation, the deceased didn't have any enemies. He was no saint, but no one's heard of a rival who hated him enough to shoot him dead, much less care to leave a rose on his body. What message is the killer trying to convey, and to whom exactly?
We've thoroughly investigated that possibility. He claims to have spent the whole day at the Opera House on the day of the murder, and the staff there have confirmed his account. Okay, so he has an alibi. Not only that, he lacks a credible motive as well. He has a family of his own, and both of his parents are still alive. I've looked into his records. He was adopted at the age of 6, and all the proper procedures were followed. There are also records of him at an orphanage before then. In the story, the mother of the two musketeers was murdered after... โอเคสรุปตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือฆาตกรเนี่ยเจอปืนนะครับที่ตกอยู่เก็บได้นะครับก็เลยเอาไปดูแล้วก็เอามาคืนนะครับซึ่งก็เอาไปประกอบเองน่าจะเอาไปประกอบเองแล้วก็มาซ้อมยิงที่ฟลอร์ซันเดรนะครับซึ่งคนที่ตายนะครับก็อยู่ที่ฟลอร์ซันเดรแล้วมาดูแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในนิยายคนที่ตายเป็นคนชั้นสูงนะครับแต่ว่าอันนี้คือคนที่เก็บตัวที่ฟลอร์ซันเดรเลยนะครับซึ่งทำให้ความเชื่อมโยงมันมั่วไปหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็สงสัยคนแต่งนิยายด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ดูเหมือนนิยายแต่มันก็เหมือนดัดแปลงมานั่นเองนะครับรวมถึงคนเขียนนิยายเองก็มีหลักฐานที่อยู่ซะงั้นนะครับแล้วก็ชีวิตของเขานะครับก็ไม่ได้เป็นแบบในนิยายเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับแต่มันดัดแปลงมาจากนิยายนะถ้าเป็นฆาตกรรมเรียนแบบจริงก็ควรจะทำเหมือนนิยายถูกไหมครับแต่นี่มันไม่ใช่นะครับผมแล้วก็จบฉากที่2นะครับกุหลาบและศตรานะครับความเป็นจริงทั้งภายในและภายนอกเฟรมนั่นเองโอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย